Tere, minu nimi on Maarja Karra, olen taas ühes ilusas Eesti paigas ja tutvustan sulle ühte uut kinnisvara objekti. Olen Kirnas, et kui sa täpselt ei tea, kus see Kirna asub, siis Kirna jääb Paide ja Türi vahele. Ja kui sa nüüd minu selja taha vaatad, siis näed siin kindlasti ühte sellist mitte kõige atraktiivsemas välimuses hoonet. Aga ära lase ennast sellest pettuda, et selle hoone taga on midagi palju põnevamat siin peidus. Aga järge mööda lähme vaatame järjest kõik üle, mis siin siis sulle pakkuda on. Juurdepääs siia kinnistule on väga hea. Juurdepääs on siis sealt Türi ja Paide vaheliselt maanteelt. Ja sada meetrit ja oled siin oma kinnistu peal ja see on avalikus kasutuses olev tee. Siia on juurdepääs ilusti olemas. Kinnistu on siis 3500 ruutu, cirka. Vaata täpsed andmed kuulutusest üle. Ja kinnistul on siis olemas elektriliitumine, kanalisatsiooni ja veeliitumine. Et veetrass ja kanalisatsioonitrass on siin teeal kõik olemas. Ja liitumised on makstud ja saab kõik kommunikatsioonid ilusti kätte. Elektriliitumine on olemas, liitumispunkt on siin kinnistu piiril olemas ja voolumõõtja on siin ja siit tuleb siis maakaabliga elekter majja. Et ma panen video alla, vaata peakaitsme suurust ka. Seal minu selja taga näed seda madalat ehitist, seal on nüüd puurkaev ja puurkaevus tuleb ka trass ilusti sinna hoonesse sisse. Et pump sisse ja vool järgi ja on majas vesi ka sees. Liigume siis edasi. Et võib vaid ette kujutada, et kui kiht võib siin olla suveõhtul grilli ja chilli teha, suured terassid, avarad suured aknad. Kohe räägin ka, miks need avarad suured aknad siin head on. Et jätan selle maasika natuke tahapoole. Et kinnist on ilusti hooldatud, murud niidetud ja jõuame siis kohe selle, kukk kireb, et loodus ümber ringi. Oi, siin on nii palju nurmenukka. Ma ei tea, kas need video peale nüüd jäävad aga. Ja siis keeran siis korra kaamera nüüd selle maasikani, et näidata sulle, miks see koht on väärt koht ja tõeliselt eriline koht. See kinnistu asub Pärnu jõe ääres ja ainult, kui ma siit silmaga vaatan, 50-60 meetrit jõest. Ja siin on olemas renoveerimisprojekt sellele hoonele, et sisuliselt sa saad looduskaitsealale jõe äärde ehitada oma maja suvila. Siin on need ehitusluba. Ja projekt on ka olemas. See on ainulaadne võimalus ehitada 50-60 meetrit Pärnu jõest hoone. Kinnist on heas seisukorras. Pinda on siin tõstetud. Pinnas on tasane. Kuiv ei ole soine. Veetase ei tõuse siit väga kõrgele. Ainult kevadel võib-olla katab selle madalama osa siin ära. Aga kõik see ala siin on ilusti kuiv ja kõva ja tasane. Mida siis veel lõpetuseks öelda? Üle 3500 ruudu kinnistu, kõvasti suurem kui väiksed suvilagrundid või elamugrundid linnades. Elektriliitumine olemas, puurkaev olemas, kanalisatsioon olemas, tsentraalse vee ka liitumise võimalus ka veel lisaks olemas.
ehitusluba on olemas selle hoone renoveerimiseks, ümberehitamiseks, projekt on olemas. Suur rõõm on mul käia Eestis mööda ilusaid kohti ja sulle neid tutvustada. Ja veel suurem rõõm on, kui sellised natuke seisma jäänud ja räämas kohad saavad endale uue omaniku ja elavad uuesti edasi ja need transformeeruvad täiesti erilisteks uuteks paikadeks, kus tehakse kapitaalselt uued hooned ja kihvtid elamised. Et tule vaata see koht üle ja võib-olla see koht on just sulle. Et kindlasti ei ole palju selliseid kohti, kus sul jõgi õue all voolab ja lõunapoolne terass ja kõik on sul avatud siia ilusale Pärnu jõele. Et tule vaatama, küsimuste korral võta minu ühendust, vaata minu koduleht mariokarra.ee, kirjuta mulle mario@mariokarra.ee ja kohtumiseni. Tšau!